Know mi for years. So you did sleep with Joe? I'm sorry? Did you sleep with Joe? Excuse me, I don't know what you're talking about. You know what I'm talking about. Wouldn't you? Yes, goodie. Hey, hey, listen, I need somebody good, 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 like, mi nuh do di things dem, because dem money nuff and such. So you did get a car? Of course. Hey, drink up. Drink up. Cheers to that, though. Because a lot of goodies get out di car, you know, so good gyal, if you never get no car. So, a nuh one mean man, no. Like, if mi was to date Joe, I waan know, like, if mi a go Miami, just seh, mi a go Miami, like, things. Like, how much money would I give? Gucci. Gucci settings. Gucci settings. Yeah, only treat the best. Good. I like it. Yeah. Worse, like worse if you're so good. Jesus! Jesus!